Rubina Debbarma, hwnkhe doctor sao ang tai bai chigwlak kha hinwi kidney swlaiya hwnkhe, hwnkhe ani ama kidney rwna hinwi sao. Jono kaisa khe mano tongsinai hinwi sao, ani kidney duita no nosto wng thangkha hinwi sajago. O swngcharo achai phai kebo thwina muchungya, jotono kwthang tongna muchungo ma babu takhuk bukhuk tei dolok bai milwi. Haiphano jora sokphaikhe salsa chwng joto e naithok swngcharno yakarwi khibino ma kwlango. Display nugwi tongma bwrwini mung wngkha Rubina Debbarma. Laithangjak 3 mas swkang kahairogo Rubina Debbarma tei bini ama songno social media nukjagwi lukuni thani rangni help eba chubachu sanlai tongmani nukjakha. Tangwi hinkhe Rubina Debbarma khoroksa kwrwi nukhungni cherai. Haiphano buma bupha song samung khlai bwsano kosto khe pori rimang tabuk Agartala tongwi college o pori tongjakmani Rubina Debbarma. Phiyaba Rubina Debbarmani sak sori atomsa hamya kwlaiwi bachai maya wngphuru Agartalani doctor bai sak hamya naijama jora doctor rok sakha, Rubina Debbarmani kainwi eba khe duita kidney joto hamya wngwi nosto wngwi thangbaikha. Jodi Rubina Debbarmano kwthang narwkna muchungkhe bini sakni kidney swlaina nangnai eba khe kidney kwtal rwna nangnai. Phiyaba kidney swlai maya khe Rubina Debbarmano tei kwthang narwgwi manglak, thwiwi thangsinai. Amo hai khe Agartalani doctor bai naijak phuru sajama yagulo kheno nukhungni okra borok nukhungo je phaljaknai manwi tongmani joto phalwi Rubina Debbarmano sak nairwkha. Haiphano Rubina Debbarmani sak kisa phano hamliya, twrwk twrwk teibo hamya bari tongma bai nukhungo rang puisa rokbo paibai sukha. Aboni dartwi laithanai 3 mas swkang kahairogo hinkhe Rubina Debbarma tei bini ama song social media nukjagwi Tiprasa lukuno rangni chubachu sanjakha, tangkhe hinkhe doctor naijana bagwi je lukuni thani chubachu mankha hinkhe. And Rubinani buma kaptwtwi bini o sajwkni kosto birmano nugwi sajwkno kidney kaisa rwui chwng buma bwsa jono kaisa kidney twi phano kwthang tonglaisinai hinwi wansuk tongjakmani nokni buma. Uff, amswk jora amo hai nugwi khwnai arono chwng kaham khe saimano buma eba ama hinmale kisani kokya. O ama babu chwngno cheraini simi amswk khe hamjakma kahai khe kebo chwngno atwi khe hamjaknai le kwrwino, o kok ekdom kubui. Tini o bwsa hamya kostono nugwi sakni kidney rwui phano bwsano mwthangwi narwknai hin sajao mokol muktwi yor khlaiwi nokni ama hinmale. Bina kidney nosto kainwi no wngkha hwnjago. Abo tai basi glak kharok hwnjago bini. Abo tamo khe habri ang bumano rira rwi koisika. Ani bwsajwk nangno rina kidney. Lukurok kisa chuba bai de ano. Yagulo lukuni thani kisa misa chubachu manma bai tei nokni rangno thumwi yakoino Rubina Debbarmano nukhungni borok GB sakham nogo twlangwi doctor nairi tonijamani. Phiyaba laithani 12 April salmari hinkhe Rubina Debbarma emergency room bono oxygen nokbar kaham khe nawi maya wngma dartwi paithago mwnai Rubina Debbarma a GB hospital bisingno twrwksa khe langma chochakha, rest in peace. Chwng o jaga teisa repeat khai piwano Rubina Debbarmano sak hamrwnani bagwi eba khe kidney swlai rwna bagwi GB sakham nogo twlangwi doctor nairi tonijamani. Phiyaba laithani 12 April salmari hinkhe Rubina Debbarma emergency room bisingono oxygen nokbar hama kaham khe maya wngwi thwi thangjakha. And amono tei nukhungni borok sakha aro o hospital ni staff rok se a pipeline o mungsa swk dera rikhana. Amo hai khe tabuk nukhungni bwkhani sajakmani chwng nugwino khwnai tongo. Tei o nokbar hama kaham khe maya wngwino mwnai Rubina Debbarma laithani salo thwi thangjakha. Belaino kharima sisa bui hai kheno mwnai Rubina Debbarma kaham khe pori kuchuk kotor wngwi buma buphani kosto birmano phiyoknani khao chongwi kaham khe pori tongjakmani. But atomsa duita kidney hamya wngwi tini twi jora mwnai Rubina Debbarma o hayungno yakar kwlangjakha. Tei thwina swkang Tiprasa lukuno help eba chubachu bo sanjakha, ang thwina muchungya ano kisa mwthangwi narwkdi hinwi. Haiphano tei tamo sasinai kwpal hamya ba. Cherai jorano ma babu takhuk bukhuk tei bini dol rokno yakarwi mwnai Rubina Debbarma thwi thangjakha. Paithago chini khani kok amono saphinai, o swngcharo rang puisa kwrwi hinma bo kisani kokya. O rang kwrwini bagwino mwnai Rubina Debbarmano bo jora tongsini sak hamrwi narwk manliya. Jodi rang puisa tongkha hinkhe bini ama babu songbo lukuni thani rang puisa sanwi tini ama hai wngna nanglak khumu. Rang puisa kwrwini bagwino mwnai Rubina bo thwina nangjakha. Ani bwkhanai bo kok thangbaikha, ano mwthangwi narwkjak.